sambut host yang suka marah-marah itu sarang dosa. Suka marah itu sarang dosa. Surya Insomnia. Hehe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ini aku nggak mau marah-marah. Asik. Kenapa tuh? Hari ini aku ceria banget karena banyak ibu-ibu cakep berebut hadiah total 54 juta. Cakep banget ya, aku kayak Adam Jordan. Kita kenalan sama tim yang pertama main, timnya Vicky Pak Preset yuk. Halo. Mas Surya, Yes. hari ini kita yakin akan menyikat habis semua babak. Bagus. Ada oleh-oleh juga. Ada oleh-oleh. Spesial dari Beijing. Apa ini? Ya. Ya. Wah, terima kasih. Gak apa-apa, ntar Bikin batuk. Terima kasih, mudah-mudahan dapat banyak duit hari ini ya. Tim B, halo. Dari mana ini? Bogor. Mas Surya, kalau ini bikin batuk, Ya, ini nama bikin batuk, Pak. aduh. Batuk tapi banyak dong. Kerupuk-kerupuk, ya. Oh, ada bola. Ada bolen, bagus, Ada. iya. Ini emang ibu-ibu ngasihnya total banget. Bener-bener makanan ringan tuh. Tapi entengnya ya. Ya, enteng banget. Harus ringan. Kalau kebanyakan takut jadi Ya, makan berat. ya takut berat itu. Oke, mudah-mudahan dapat banyak uang sama El ya. Amin. Terima kasih. Lanjut, Tim C, halo. Apa kabar? Ibu Wong, nama panjangnya Wong bukan? Uang spesial ini dananya untuk Pak Surya. Wow, cakep banget. Kalau di situ tadi kan ngasih, aduh bikin tenggorokan ngasih sakit. Oh. Ya kan, Oke, ini kita ngasih apa? kasih yang buat imun Bapak Surya. Apa itu? Nasi goreng, nasi kotak. Nasi kotak. Nasi kotak? Ada di tempat backup nasi kotak. Wah, alhamdulillah. Ya. Bukan, ayam. Apaan Ayam ini? bukan sembarang ayam. Oh, Bapak. Ini Bapak jangan lupa dimakan ya. Ya, terima kasih ya, Ini Bu. capek-capek dibawa dari Depok loh. Ya, ya. Siap. Ya, kita main permainan yang pertama. Ini dia permainannya atur aja. Nah. Nih lo nih, batuk-batuk lo goyang kamera. Kemarin kerupuk kulit segini-segini Bu, saya bagi-bagiin ke kameramen. Oh iya. Pas syuting kamera geter mulu. Seret. Batuk soalnya, ya batuk. Yakin. Ini cara bermainnya gini, nanti maju semua.